ffasiwn a slogans di mynd gyda'i gilydd ers y 60au. A heddi bod ni'n byw yn oes hilarious y memes, maen nhw dal mor boblogaidd ag erioed. Mae t-shirt yn meme sydd dros dy chest i trwy dydd. So hyd yn oed os nag wyt ti'n meddwl am y peth, mae pawb arall yn darllen e. Yn hawdd, mae'n dangos frustration heb orfod siarad dy neb. Yn oes shit, Brexit a Trump, wel, mae hiliaeth a sexism yn parhau, a mae pobl yn pissed off am y peth. Dechreuodd y trend yn y 60au pan oedd siop ar Kings Road benderfynu gwerthu t-shirts gyda Disney slogans yn nhw. Wedyn, yn 1977, dath Vivienne Westwood gafel yngheillio'r syniad a'i lusgo fe i'r byd gwleidyddol gyda'r infamous Destroy. Iesu Grist yn danglo off swastika oedd hwnna. Na pan wedes i gerfydd i geilliau, dim gerfydd i glistiau. Ond, you go girl! Catherine Hammett gymerodd y baton nesaf pan nath i gyfaddau i'r byd i gyd bod chi'n defnyddio condoms. Ers ni, mae llwyth o designers di gosod i stamp nhw ar y runways a'r diweddara i wneud yw di all, gyda'r t-shirt We should all be feminists. Bydden ni'n prynu go iawn, ond maen nhw'n $700. So, dyma fersiwn fi. Dyma eich yn homemade, yw e? Nawr, allwch chi ddweutho fi, pa ddiawl o ymwybyddiaeth mae hwn yn codi? Be yn union yw'r neges fyna? Yfe anti-transsexual top yw e? Wyt ti'n showan off bod ti'n hapus yn bod yn pwy wyt ti am beth? Neu be am hwn gan y retail y poblogaidd Asos? OK, female as fuck. Yn hytrach na slightly female, slightly ogre. Half female, half mermaid. Be ti'n trio gweud? Dim statements gwleidyddol yw rhain. Just t-shirts, di-ystyr, trendy, fashion yn nhw. A mae miloedd ar filoedd o ferched yn mynd mas yn gweld nhw, yn prynu nhw, yn Instagram o'r shit mas o nhw, heb gymryd eiliad i feddwl, actually, pa neges ydw i'n trio lledaenu fan hyn. Y gred yw, na dyled y ryw di effeithio faint ti'n cael dy dalu, wyt ti'n cael crio pan mae Ffasiwn marw, a wyt ti'n cael gwisgo mascara. Sdim eisiau chi adaelu Asos, Topshop, River Island, pwy bynnag weithoch chi be chi'n credu. Mae digon o slogans mas na. Beth am hwn? Neu hwn? Neu hwn? Os ydych chi'n feminist, yn credu mewn cydraddoldeb, good thing, da iawn chi, please, lledwch y neges. Instagramwch e, tweetwch e, Facebookwch, siaradwch amdano fyda'ch nain, whatever. Ond, un peth, please, pidwch chi bod yr un person na sy'n cerdded lawr y stryd, sy'n gadael i gwmni ffasiwn enfawr eich twyllo chi bod y top man really trendy, bod chi'n mynd prynu fe mynd gatre Instagram o fe, heb un feddwl, OK, beth yw ystyr hwn, a dau, yn bwysicach, deall be chi'n gweud. OK?